بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, жинаяталъул, ай цогидав чиясда тӀад преступление гьабиялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана зулму гьабун чи чӀвайи, ай щибниги хӀакъ гьечӀогун бокьун чи чӀвайи, гьеб бугин абун чи кафурлъиялдаса хадуб кӀудияб мунагьазулги кӀудияб мунагьлъун гьеб кколин абун. Гьединго нехеца цӀалана рецӀел босизе жинца чи чӀварав чияс рес кьеялдалъун, яги рес кьун хадусан, жиндасан тӀаса лъугьун тананани, ахираталда гьесдасан гьеб тӀалабаби нахъе хутӀуларин абун, ай гъос гъодинан рес кьеялда аскӀоб жиндасан рецӀел босизе битӀараб тавбу гьабунанани, гьединго жиндаса тӀаса лъугьиналда аскӀоб гъос битӀараб тавбу гьабунанани, гьединго нехеца цӀалана инсанасул рухӀ бахъулеб пиша, ай чи чӀвайи лъабго куцалда букӀунин абун, бокьун чи чӀвайиги, бокьун чи чӀваялда релълъарабги, ошибка ккун чи чӀвайиги. Бокьун чи чӀваялъулъ гуронани рецӀел боси букӀунарин абун, гьеб бокьун чи чӀвайиги бугин абун нехеца цӀалана инсанас жинца къасдаби чи чӀвазе абун зулму гьабун, гьединго именно чиясде абун къасдабиги, гӀемерисеб куцалда чи чӀвалеб жоялдалъун ругъун лъолеб букӀа гъоб, мисалалъе босун, чи чӀвалеб бакӀалда рукӀкӀен къазабиялда релълъун, гьеб чи чӀвалеб бакӀалъе нехеца мисалалги цебесеб дарсида цӀалана, гьединго гъоб гӀемерисеб куцалда чи чӀвалеб жо ругъун лъолареб букӀайин абун, вакъун хвезавиялда релълъун, гьединго сихӀру абун чи чӀваялда релълъун. Гъоб чи чӀвазе абун къасдабиги, именно чиясде абун къасдабиги, гӀемерисеб куцалда чи чӀвалареб жоялдалъун гьеб бугин абун бокьун чи чӀваялда релълъараблъун. ГӀемерисеб нухалъ гъодинан гӀемерисеб куцалда чи чӀвалареб жоялдалъун чи чӀван вукӀа яги къанагӀатго чӀвалеб букӀайила. КъанагӀатго чӀваялъе мисалги нехеца цӀалана цо нухалъ кьабиялда релълъун, кьабиялде тӀаде чи гьалаглъи тӀаде бачӀине рес букӀунеб. Амма къаламалда релълъаралдалъун кьабунани яги гӀансаялда релълъаралдалъун кьабунани цӀакъ бигьа абун, гьеб букӀунин абун тӀаса ккейилъун, ай гъосда тӀад щибниги тӀалъуларин абун, я къисас рецӀел босизе кьезе, яги дият, ай 100 варани, яги цогидаб жо гъосда тӀалъуларин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ولو غرز إبرة بغير مقتل كألية وفخذ وتألم حتى مات فعمد. Цо чияс цогидав чиясда рукӀкӀен къазе абунанани, чи чӀвалеб бакӀал гореб цогидаб бакӀалда, кӀиябго рохо къотӀиялда, ай нахъисеб рахъалъул къаркъиналда къазабуна, яги мачӀуялда къазабуна, цинги гъолдалъун гъов кутакалдасан унтана, гъоб унтиги гъосул даимлъана, жив хвезегӀан хвана гъодинан гъов чи. Гьеб мехалъ гьеб букӀунила бокьун чи чӀвайин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. وإن لم يظهر أثر ومات حالا فشبه عمد. Гьанже гъодинан чи чӀвалареб бакӀалда рукӀкӀен къазабунани цо чияс цогидасда, гъодинан къазабураб мехалъ щибниги асар загьирлъичӀонанани, влияние гъолъ кьечӀонанани, сразуго гъов чи цинги хвананани, яги дагьаб заман ун хадусан гъов чи хвананани, гӀадаталдайин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, гьеб бугин абун бокьун чи чӀваялда релълъараб чи чӀвайилъун. ولو حبسه كأن أغلق بابا عليه ومنعه الطعام والشراب أو أحدهما وطلب لذلك حتى مات جوعا أو عطشا. Цо чияс цогидав чи жанив тӀамунани, жанив ккунанани, гъоса тӀаде нуцӀа рахана, мисалалъе босун. Цинги гъос гъов нахъе чӀвана тӀагӀам кьеялдасаги, хин кьеялдасаги, кӀиябго цадахъ яги цояб кьеялдаса нахъе чӀвана, хин яги тӀагӀам кьеялдаса. Гъос гъоб хин яги кванай жо тӀалаб гьабиги, гъов жанив тӀамурав чияс нахъе чӀвананани, хозегӀан вакъуца яги къечон хозегӀан. Цинги щиб хӀукму букӀунебин абунани, гьехиеги баян кьолеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. فإن مضت مدة يموت مثله فيها غالبا جوعا أو عطشا فعمد لظهور قصد الإهلاك به. Цинги йила, гъодинан гъов тӀагӀамалдаса яги кванай жо кьеялдаса нахъе чӀвараб мехалъ, ананани заман, гьеб заманалда жаниб гъосда, ай жанив тӀамурав чиясда рехиарав холев вугонани гӀемерисеб куцалда, вакъуца яги къечон, гьеб букӀунила цинги гъов жанив тӀамурав чи гъос бокьун чӀвайилъун, щегорехи гъов гьалак гьавизе абун, гъов хозавизе абун, гъосасан къасд, ният загьирлъараб букӀиналъе гӀоло, гъодинан гъос гъов жаниги тӀамун, кванай жо кьеялдаса яги хин кьеялдаса нахъе чӀваялдалъун. ويختلف ذلك باختلاف حال المحبوس والزمن قوة وحرا. Гъоб гӀемерисеб куцалда тӀагӀамалдасаги гьекъезе хин кьеялдаса жаниги тӀамун, чи хойи жиб лъугьунеб заман батӀа-батӀаяса букӀунила. Жанив тӀамурав чиясул хӀал батӀа-батӀаяб букӀиналдалъунги, гьединго заман батӀа-батӀаяб букӀиналдалъунги. Дов жанив тӀамурав чиясул къуват букӀиналъул рахъалъанги, къуват гьечӀеб букӀиналъул рахъалъанги, гьединго заман бухӀараб букӀиналъул рахъалъанги, бухӀичӀеб букӀиналъул рахъалъанги, гьединан гъоб гӀемерисеб куцалда жанив тӀамун вакъизавурав яги къечезавурав чи холеб заман батӀа-батӀаяб букӀунила. وحد الأطباء الجوع المهلك غالبا ب72 ساعة متصلة. Тохторзабаца гӀорхъи чӀезабунила гӀемерисеб куцалда чи гьалак гьавулеб вакъиялъе, ай вакъун хоялъе гӀемерисеб куцалда гьехие гӀорхъи чӀезабунила тохторзабаца 72 сагӀат цоцазда хурхун букӀунин абун. ГӀемерисеб куцалда чи вакъуца холила, 72 сагӀат цоцазда хурхун анананин абун, гьединан гӀорхъи чӀезабунила тохторзабаца. فإن لم تمض المدة المذكورة ومات بالجوع، فإن لم يكن به جوع أو عطش سابق فشبه عمد. Цинги йила, гъоб нехеца рехсон араб заман инчӀонани, гъов чи жаниги тӀамун вакъуца хозавунани яги къечоца хозавунанани, ай гӀемерисеб куцалда гъодинан жанив тӀамурав чи холебгӀансеб заман инчӀонанани, гъов цинги вакъуца хванананани гъов жанив тӀамурав чи, гъосулъ букӀун батичӀонани вакъи яги къечей цебе ккун араб, ай гъов жанив тӀамизегӀанго дов вакъун вукӀинчӀо ватанани, яги къечон вукӀинчӀо ватанани, гъов чи цинги вакъуца хвана, гьеб мехалъ гьеб букӀунила бокьун чи чӀваялда рехиарав чи чӀвайлъунин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. فيجب نصف ديته لحصول الهلاك بالأمرين. Цинги гъов жанив тӀамурав чи гъодинан гӀемерисеб куцалда чи холеб заман иналда цеве гъов хвананани вакъуца, цевеккун гъов вакъунги вукӀинчӀонанани яги къечонги гъов вукӀинчӀонанани, гьеб мехалъ гъов чи жанив тӀамурав чиясда тӀадаб букӀунила гъов жинца гъодинан чӀваялъе бащдаб дият кьезе, ай 50 варани кьезе тӀадаб букӀунила. Гьелъулъ ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда балагьанани ишкал бижинабулеб буго, вопрос бачӀинабулеб буго, щегорехила, бокьун чи чӀваялда рехиаралдалъун чи чӀвананани, тӀубараб дият, ай 100 варани кьезе кколила, яги ошибка ккун чи чӀвананани, гьеб мехалъги 100 варани кьезе тӀадаб букӀунила. Гьаниб Зайнуддиница абулеб бугила бащдаб варани кьезе тӀадаб букӀунин абун. Гьелъ ишкал бижинабулеб буго шархӀалде, ай ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалде нилъ ралагьанани. Щай гъо бащдаб дият кьезе тӀадаб букӀунеб? КӀиго ишалдалъун гъо жанив тӀамурав чи гьалаклъи, хойи лъугьунеб букӀиналъе гӀоло, къечон яги вакъуца хойи Гьединан лъугьараб букӀиналъе гӀоло гъов гъос жаниги тӀамун. ومال ابن العماد فيمن أشار لإنسان بسكين تخويفا له فسقطت عليه من غير قصد إلى أنه عمد موجب للقود. Ибнул ГӀимад абулев гӀалимчи жив гьетӀанила, гьев чиясул хӀакъалъулъ жинца цо инсанасде ишара бурав нусалдалъун, нусги босун дица ишара булеб буго цо чиясде, гъов хӀинкъизавун. Цинги дихъа гьагъав чиясде тӀаде дица ишара бурав нус бортананани, дица къасдги гьабичӀогун, гьединан чи чӀвананани, гьеб бокьун чи чӀвайи бугин абураб жоялде Ибну ГӀимад гьетӀанила. Гьелъ тӀадги абулин абун рецӀел боси, рецӀел босизе дица гъосул ирс босулел чагӀазухъе кьезе тӀадаб букӀунин абун. قال شيخنا وفيه نظر لأنه لم يقصد عينه بالآلة، فالوجه أنه غير عمد، انتهى. Гьанже Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, гьагъаб Ибнул ГӀимад абулев гӀалимчи жинда гьетӀараб гьагъаб бокьун чи чӀвайи бугин абураб жоялъулъ гӀалимзабазул бахӀс бугин абулеб буго Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас. Щайила, щайгурелъул, дица дов чиясда ишараги абун, гъосда тӀаде нус ботараб мехалъ, дица гъоб нусалдалъун, гъоб алаталдалъун гъов инсанасде къасд гьабун букӀинчӀила. ЧӀвазе абун, хӀинкъи кьезе абун ният гьабунаниги, досда дица къасд гьабун букӀинчӀила. Гьелъие гӀоло, гъов Ибну ГӀимад жинда гьетӀараб гьагъаб бокьун чи чӀвайи бугин абураб жоялъулъ бахӀс бугила гӀалимзабазул. Бергьинабураб бугин абулеб буго Зайнуддинил мугӀалимас, гьагъадинан гъосда тӀаде нусги бортун гъов хвананани, гъосие хӀинкъи кьун хадусан инсанасе, гьагъаб бокьун чи чӀвайи гурила, бокьун чи чӀваялда рехиараб бугин абун абулеб буго Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас. Щайгурелъул, дица къасд гьабун букӀарахидал гъосие хӀинкъи кьезе ва пиша гьабизе, чӀваялъул пиша гьабизе абун дица къасд гьабун букӀанила. Гьелъие гӀоло бокьун чи чӀваялда рехиараб бугила гъоб, бокьун чи чӀвайи гурила. ЛъугӀанин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гьеб кӀудияб мунагьалдаса цӀуни гьабизе, Аллагьас нехее гьелдаса рикӀкӀалъизе кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.